Melek gibi uyuyor bir tane. Ne oluyor Aydan'ım? Bir şey mi oldu? Yok, bir şey yok. Sen niye uyumuyorsun? Seni izliyorum. Öyle mi? Ha. Ben biraz daha uyuyacağım o zaman Aydan'ım. Sen de uyu ama. İnşallah. Buyur kocacığım. Teşekkürler. Aşkım, kadınım. Mutlu musun Haydar'ım? Hem de çok. Ben de öyle. O kadar çok mutluyum ki Haydar'ım. Vallahi 40 yıl düşünsem bu saatten sonra böyle aşık olacağım aklıma gelmezdi. Ama seni ilk gördüğüm an çarpıldım ha. Çapkın. Ya ben Ayfer'im, ya ben. Nutkum tutuldu. Dilim damağım kurudu. Kanım kalbime hücum etti. Az kalsın kalp krizim oluyordum benim. Abo Allah korusun Haydar'ım. Deme öyle şeyler. Bu yaştan sonra mutluluğu bulmuşuk. Bırak mutlu olak adam. Çok mutluyuz be Ayfer'im. Hem de hiç olmadığımız kadar mutluyuz. Biliyor musun Haydar'ım bizim karılar bana ne dediydi? Belli bir saatten sonra insan başka birisine ayak uyduramaz, alışamaz dediler. Ha ben hiç öyle hissetmeyeyim ha. 40 yıldır sanki seninle bu evde yaşayayım. Sen de öyle hissedin mi? Ben de aynen öyle hissediyorum. Ah, Buyur abi, istediklerini aldım. Eyvallah. ne istedin ki Haydar'ım? Önemli bir şey değil. Bir bakam hele. Ver hele bir bakam hele adam. Bakam. Bu ne? Ama burun bandıyla burun spreyle. Uyurken biraz horluyorum da seni rahatsız etmek istemedim. Oy kurban olan ben sağ. Sen beni mi düşündün? Seni düşünmediğim bir an bile yok ki Ayfer'im. Haydar'ım, Ayfer'im, aşkım. baharım. İyi ki evlenmişik ha.